Ахӕм хабӕрттӕ национ телекомпани Ирыстоны эфиры студи Гогаты Марат уӕ изӕр хорз. Ацы аз Цӕгат Ирыстоны цӕрӕнуӕтты ифтонгад 14% фӕфылдӕр, уый фарон азимӕ абаргӕйӕ. Уый тыххӕй фехъусын кодтой арӕзтад ӕмӕ архитектурӕйы министрады. Бӕрӕггӕнӕнтӕм куы бӕрӕггӕнӕнтӕ куы абарӕм, уӕд уыдзысты мӕнӕ ахӕмтӕ. Афтӕмӕй ацы аз 2018 азы ифтонгад у фӕндзай 9435 квадратон метры. 2018 азы та уыди 51 967 квадратон метры. Куыд ӕй загътон, афтӕмӕй 14 процентӕй фылдӕр у ныртӕккӕ. Арӕзтадон компанитӕ та ацы аз 11 мины ӕмӕ 727 квадратон метры цӕрӕн хӕдзӕрттӕ самадтой, уый 42 процентӕй фылдӕр у. 2008 азимӕ абаргӕ. Хӕстӕгдӕр рӕстӕг дӕр пълантӕ снысан кодтой. Амӕй фылдӕр, национ проект «Жилье и городское среда»-йы фӕлгӕты 2024 азмӕ нӕ республикӕйы цӕрӕн хӕдзӕрттӕ фӕфылдӕр кӕндзысты 77 000 квадратон метрӕй 291 минмӕ. Уымӕй уӕлдай ма фыццӕгӕм июлӕй фӕстӕмӕ арӕзтадмӕ хӕдзары хицау дӕр ӕхца куы бахӕссы, уыцы системӕмӕ дӕр бахӕсдзысты ивддзинӕдтӕ.